tom no ua hneev na. Tua ntses na, muaj txhom ntses hmo no na cov phooj ywg na. Pob tawb, nqa tej no siv ua tej no na. No thiab, tej tab tom npaj, yog khi ho. Muab txiav tso yog. Peb tab tom ua no ces peb yuav npaj pais no na. Ntwg niab xwb, nom maiv. Tuaj txog na cov phooj ywg na, tab nqa npaj ub npaj tsom lauj. Pob tawb xoo, cov mws txhom ces cov no na. Tab tom rauv taws, rauv taws npaj ci ntses na cov yawg na. Hmo no ces qoo xwm xwb xwb. Nej nrog peb rau seb hmo no, peb rau ib hmo na. Dej los yeej, dej tseem ib nyuag nro zog tseem muaj txo. Peb ces yuav rau nram no tuaj no na. Rau kiag nram no tuaj cov phooj ywg na, tuaj nrog peb rau nyob deb nyob ze na. Cov phooj ywg na, tab tom ci no na. Leej twg na, cov niam cov txiv no, cov ntxhib nqhis quav iab ces saib no na. Tab tom ntses no, peb tshais loj tas tas li, ces tshuav ib pawg nrad thiab. Ntxim qab tiag na cov phooj cov ywg na, leej twg nyob ze tuaj nrog peb noj nram ntug dej na. Dub nciab xwb, loj tas tas li cov phooj ywg.